West Karbi Anglong Jirikindeng Teacher Gathering Center keparlo Phonglangso LP School along kedamtang ningkan kethom sose pen lo kethan dam amatsi ave. Langdam pulote thanbang Rakesh Bey abangke Phonglangso LP School along kacharli klimsomar atum akai pensi jui-idet anpinlo. Bangso alam aputhak KAAC EM Rina Terangpi aphan sitame aphong aphong rat pen pachini damlo. Bonta thangnat kelang kavedet ajok kacharli osomar abangke nahok bomlo. Thanbang Rakesh Bey alangli abangke English medium along kacharlidun ajok Assamese medium school along ke lo than thekthe pusi ningje. Laso ajok KAAC ahin pen English medium si larpondetlo. Bangso aphi sitame thanbang Bey asangho abangke lo than damde le than damde si Phonglangso arong a-osomar atum abangke moruilo. Bangso aputhak abangke BMC Jayanta Ingti ta chinidun pamelo. Bonta Rakesh Bey aphan abangke thangnat akangsai sitame avedetsi padolun anchotlo. Lapu KAAC Education EM Richard Tokbi ahin pen kabor-ipon quality education nangji pu kamatha angbong pen thanbang Rakesh Bey abangke kachedondun deng theksi chepaklangdun ronglo. Education EM kaprek atum aphan show cause kepale pen danglok avoreng anghoi kethan asai an sitame klemponlo. Bonta thanbang Rakesh Bey aphan abangke EM Tokbi asangho sitame kaphere rong ajok thanbang Rakesh Bey abangke EM Richard Tokbi aphan abangke ari munposi paklang ronglo. Bangso aputhak rat pen kaningjepon atengke bangso school along SMC arpu ta madu aphan ta pathir pame amatsi ave. Inut aphan hoihoi, inut aphan hoihoi amat madu ta kethir avedetlo. School atangka ko-an dong nangkelelone, mid day meal asang nanglelone nanglelelone ta thangta chinidundelo pusi rat pen ningjepon. President ke nde laso ahut alangliphan ta joklo. Non Teron sangho aphan joklo, amat Teron sangho aphan abangke alangli ta kam klem pipedet, ajoine ma alangphan ta approval pipedet. Lapen ako netum rong isi pen chethanlo, rong isi ekdom lapu don phokep ra phli chetongpet pen chingvai ahut abangke la Pator sangho aphansi ako jongthu. Jongponlo. Amat alangliphan ta adharwa biko. Amat alangtum ta methang akam arpu abang keklem thu kedetlo. Amat ke ada officially aron ta alangli blackmail tong keklem mane, kopi pilone hala, pene mid day meal asang ka-ulai ta ho, pene school maintenance li atangka ta ho, lahai ka-ulai ta thangthengde pin alangtum. Alamthe abang lahelo, lasi alangtum abang ta methang arpu keklem thu kedetlo. Amat non abangke dak banghini ta dolo ha. Banghini ta dolo. La alangtum lo, lapen lalo. Non aphi rat pen kavai abang alanglilo. Aphrang ladak, aphrang la non la alangliphan la neli aphrang ke neli malo. President ta amat neli pen de ke alangliphansi pilo. Halaso ta alangliphan ta adharwa bitoklo. Lo le than pame pu asonte kacharlidunji a-osomar abangke do-o. Sitame aningkan kangthim lo kethan amatsi ave. Laso ajok ladak kacharlidun a-osomar atum do-an ta kaprek school alongsi dun-etlo puta ningjeponthu. Ahormu ma ningkan kethom mane laso an totally ningkan kethom pu abang kali he, este alangli vang mesen amat register kori chotpo, lo than thire lan chot alam abangke, arun simlong ta chevang chevang seta, chevang ta vang yongyong lo kethan the. A-osomar ta ning dokde si non abangke along aphi school si dun the, non alun ke bat de kim do, ha dak school si binong si dun the. A-osomar dak kave kali non phokep ra phli pho arat a-osomar do. Anta bang phlikep phokep a-osomar do, labang hadak dunlap. Alangli kechokche ajoine. Pu amat non abangke vangthu thekthang, yang lo than thedetlo. Anke osomar abangke bihek thihek do ke thim mujo do class 5, class 4, class 3 atum do anke than thedet ke aning oiruilo. Ma apo pen ta ning oilo, ma bang hadak school akimi lo, toinlaplo. Hadak to. Bangso aputhak KAAC EM Rina Terangpi pachini damdet aphi ta thanbang Rakesh Bey aphan KAAC ahin pen thangnat nangkangsaipi kavedet abangke Phonglangso arat aphan toklang ahin paphidunlonang pu angtheklo puta ningjeponthu. News report, KATV News.